Un cow-boy solitaire pratiqua la réanimation sur une femme apache qu'il venait de sauver de la noyade, sans se douter des conséquences de son geste. Avant de commencer cette histoire, n'oubliez pas de liker la vidéo et de nous dire dans les commentaires d'où vous regardez. Le Rio Grande, gonflé et sombre après plusieurs jours de pluie, charriait des branches entières comme si elles n'avaient aucun poids. Colt Warren marchait le long de la rive dans la lumière déclinante, un sac en toile rempli de pièges sur l'épaule, le poids familier tirant sur son dos endolori. Il posait ses lignes depuis le matin, une routine qui donnait forme à des journées autrement vides. Colt avait 39 ans, grand et large, portant encore les épaules robustes d'un homme habitué au travail du ranch, bien qu'il vivait désormais seul. Son visage était marqué par le soleil et la fatigue, sa moustache parsemée de gris depuis qu'il avait perdu sa femme et son fils 2 hivers plus tôt. Il s'était retiré dans une cabane loin du village, incapable de supporter les conversations, les escaliers ou les éclats de rire des autres familles. Il chassait, piégeait, travaillait le cuir et le métal quand c'était nécessaire, et parlait rarement plus que quelques mots par semaine. Il se pencha au bord de l'eau pour vérifier un piège en acier attaché à son piquet, la boue imbibant ses genoux. La mâchoire du piège était vide, l'appât emporté par le courant. Il murmura en le libérant. En se tournant pour passer au suivant, quelque chose d'obscur attira son regard en aval, coincé dans les roseaux contre les pierres. D'abord, il crut à un morceau de bois flotté, une autre branche détachée par la tempête. Mais en se redressant, le souffle coupé, il vit ce que c'était vraiment. Un bras mince, sans vie, pâle contre le courant sombre. Colt laissa tomber son sac dans la boue. Son cœur battait la chamade et son corps réagit instinctivement, ses jambes plongeant dans l'eau avant qu'il ait le temps de réfléchir. Le fleuve le tirait, glacé et violent, imbibant son pantalon jusqu'aux cuisses. Il attrapa la silhouette, ses doigts verrouillant un poignet trop fin. La peau froide et glissante, il tira, glissant sur les pierres, grimaçant tandis que le courant cherchait à l'emporter. Il força jusqu'à ce que le corps se libère et s'effondra en arrière sur la rive, tombant à genoux dans la boue avec elle sur ses genoux. C'était une jeune femme apache, pas plus de 24 ans. Sa peau bronzée était livide, ses lèvres bleues. Sa robe collait à son corps, déchirée sur la poitrine, perles et franges brisées par la violence de l'eau et ce qui avait précédé. Il posa 2 doigts sur son cou, puis se pencha sur sa poitrine. Rien. Son estomac se serra. Il n'avait touché aucune autre femme depuis la mort de sa femme. Cette pensée le fit hésiter une seconde. Mais sa rigidité et le bruit du fleuve laissaient peu de place à l'hésitation. Il appuya fortement sur son sternum, ses paumes calleuses battant en rythme, chaque pression comptant contre le silence dans sa tête. « Allez !» murmura-t-il d'une voix rauque. Il scella ses lèvres sur les siennes et souffla. Ses lèvres étaient froides, le goût de l'eau du fleuve âpre. Il reprit, pressa de nouveau sa poitrine et insuffla une autre bouffée d'air. Le poids des années de solitude pesait sur lui. Si elle s'en allait, ce serait une vie de plus perdue sous ses yeux, un visage qu'il ne pourrait pas sauver. Il repoussa cette pensée et continua, mâchoire serrée, l'eau dégoulinant de sa moustache. Finalement, sa poitrine se souleva sous ses mains. Elle toussa, crachant l'eau. Le son perça le tumulte du fleuve. Colt la roula sur le côté, la maintenant d'un bras. Elle haleta, son corps convulsant, puis prit une respiration rauque. Ses yeux s'ouvrirent, sombres et sauvages, remplis de confusion et de peur. Pendant un instant, elle tenta de se débattre faiblement comme si lui-même était une menace. Colt retira son manteau et l'enveloppa autour de ses épaules, la tenant juste assez pour éviter qu'elle ne retombe dans la boue. « Tu es en sécurité », dit-il d'une voix plus calme. Elle ne répondit pas, toussa et serra le manteau contre elle, ses mains tremblantes. Son regard passait de son visage à la forêt, au fleuve, comme si quelqu'un allait apparaître. Colt remarqua des ecchymoses sur sa clavicule, des marques de cordes à ses poignets. Son visage se durcit. Elle n'avait pas été simplement emportée par le fleuve. Il la souleva, légère, trop légère, sa tête reposant contre sa poitrine, sa respiration faible et hachée. Chaque pas vers la cabane fut un effort à travers la terre trempée. À l'intérieur, l'endroit était sombre, le feu presque éteint. Il la posa sur le lit qu'il n'avait plus utilisé depuis la mort de sa femme, puis ralluma le feu, illuminant la pièce et sa peau mouillée, sa robe déchirée, ses yeux qui le scrutaient depuis la couverture qu'il avait tirée sur elle. Le silence de la cabane fut seulement brisé par le feu et sa respiration superficielle. Colt resta assis, le visage dans ses mains tremblantes, réfléchissant.
Il n'avait prévu personne dans sa vie, plus depuis qu'il avait tout perdu. Et pourtant, elle était là, tirée du fleuve, respirant parce qu'il avait refusé de la laisser mourir. Il savait une chose avec certitude. Il avait pris la responsabilité dès le moment où il avait donné la vie en soufflant dans ses poumons, et il ne pouvait plus reculer. Elle finit par murmurer un mot en apache, cassé et irrégulier. Il comprit assez, homme, corde, fuite. Il vit les blessures sur son corps et sut qu'elle avait été maltraitée. Sans poser plus de questions, il la laissa reprendre son souffle, conscient que quelqu'un pourrait venir la chercher et que sa cabane n'était pas totalement isolée. Pour la première fois depuis longtemps, Colt sentit le poids de la présence d'un autre être vivant, fragile mais pas brisé. Il s'assit plus près, la regardant, prêt à la protéger de tout danger. Il ne parvenait pas tout à fait à saisir ses mots à travers le souffle rauque, mais il s'y accrochait du mieux qu'il pouvait. Le silence s'étira. Dehors, la rivière grondait toujours, le vent poussait contre les murs de la cabane, mais à l'intérieur, la lumière du feu les maintenait dans une fragile bulle de calme. Colt se pencha en avant, les avant-bras posés sur ses cuisses, observant la jeune fille lutter pour rester éveillée. Ses pensées s'embrouillaient. Fallait-il qu'il aille en ville chercher des provisions, cacher les objets qu'il avait pour elle, ou était-ce même sûr de la laisser ici? Mais, en la regardant, sa poitrine montant et descendant lentement sous la couverture, il savait qu'il ne la renverrait pas dans la tempête. Il tira une autre couverture du coffre au pied du lit et la posa sur elle, prenant soin de ne pas toucher plus que nécessaire. Elle bougea, effleurant son poignet, non pas par peur cette fois, mais avec quelque chose qui se rapprochait de la confiance. Il resta figé, puis retira doucement sa main. Ses yeux se fermèrent enfin, sa respiration s'apaisant alors qu'elle glissait dans un sommeil agité. Colt resta assis dans le fauteuil tard dans la nuit, fixant le feu, son fusil appuyé contre le mur à portée de main. Chaque bruit extérieur le tendait, guettant des cavaliers ou des voix qui ne vinrent jamais. Il se répétait qu'il n'avait sauvé qu'une vie, rien de plus. Pourtant, au fond de lui, il savait la vérité. En la tirant du fleuve et en la portant jusqu'à sa maison, il avait franchi une ligne. Leur destin était désormais lié, qu'il le veuille ou non, et il devrait vivre avec les conséquences. Le matin vint gris et froid, la brume s'élevant de la rivière et s'infiltrant par les interstices des murs de la cabane. Colt Warren n'avait dormi que quelques minutes par fragments. Il s'assit affaissé dans le fauteuil près du lit, fusil contre le mur, botte encore aux pieds. Ses yeux étaient lourds et granuleux, mais à chaque fermeture, il entendait la rivière, le battement frénétique de ses mains sur sa poitrine, le souffle désespéré quand elle avait repris vie. Ces images le hantaient, plus vivaces qu'aucun cauchemar. Elle remua avec les premiers rayons, toussant dans la couverture, respirant plus fort, mais avec plus de force que la veille. Colt se redressa, frottant son cou endolori. Ses yeux clignèrent, s'ouvrant lentement, sombres et flous au départ, avant de se fixer sur lui. Il y avait de la peur, semblable à celle d'hier, mais moins sauvage, plus prudente, comme si elle décidait s'il était un ennemi. Colt attrapa la bouilloire sur le foyer et versa de l'eau chaude dans un gobelet en étain, le posant sur la petite table près d'elle. « Bois », dit-il d'une voix rauque. Il fit un geste pour clarifier. Elle se redressa sur un coude, tremblante, la couverture glissant pour révéler sa clavicule meurtrie. Ses doigts tremblaient, mais Colt maintint le gobelet jusqu'à ce qu'elle parvienne à boire. Ses lèvres s'ouvrirent et elle murmura un mot, en anglais approximatif cette fois, « Merci ». Il hocha brièvement la tête, surpris de l'entendre parler anglais après sa nuit précédente faite de mots en apache, éparpillé et hésitant. Il l'observa de plus près, réalisant qu'elle comprenait peut-être davantage qu'il ne le pensait. « Que s'est-il passé ?» demanda-t-il doucement. Ses yeux se baissèrent vers la couverture, elle la serra contre sa poitrine. Long moment de silence, puis elle montra ses poignets, brûlés par la corde, peau déchirée et rouge. Des hommes m'ont emmené. Elle peinait sur les mots. J'ai fui, rivière. Le visage de Colt se durcit, c'était ce qu'il soupçonnait. Il pensa aux cavaliers qui passaient parfois, traîtres ou vagabonds, et à la distance qu'elle avait dû parcourir pour finir à moitié morte dans la rivière. Il se rappela les bleus sous sa robe déchirée, la peur dans ses yeux même maintenant. « Quelqu'un te cherche ?» demanda-t-il. Elle secoua la tête, puis hésita. « Peut-être » murmura-t-elle à peine, regardant vers la fenêtre, comme si elle attendait un cavalier. Colt ne posa pas plus de questions. L'essentiel était clair. Elle avait été enlevée, abusée, laissée pour morte, et quelqu'un pouvait encore la vouloir. Danger pour elle, danger pour lui.
Il avait toujours gardé ses distances avec les gens pour éviter les ennuis. Mais les ennuis étaient entrés dans sa cabane, portés par ses propres bras. Elle resserra la couverture, ses yeux se fermant un instant, puis s'ouvrant pour le regarder, pesant ses mots. « Non, Colt, » dit-elle, se souvenant de ce qu'il lui avait dit la nuit précédente. Il hocha la tête, « Colt. » Elle toucha sa poitrine, « Nieli. » Le son était plus clair cette fois, ferme malgré la voix rauque. Colt répéta le nom pour lui-même. « Nieli. » Elle acquiesça, satisfaite. Pour la première fois, il vit un éclat de soulagement dans son regard, petit mais réel. Le matin avançait. Il mit du pain et une tranche de venaison séchée sur la table et recula. Nieli s'en empara lentement, main encore tremblante, mais la faim l'emporta. Elle mangea en silence, détournant les yeux chaque fois qu'il la regardait. Colt observait, notant les bleus, la robe en lambeaux, la force fragile de ses épaules. Il se posa des questions qu'il n'avait pas osé formuler la veille. Pourquoi était-elle près de la rivière? Pourquoi avait-elle été enlevée? Quel danger la suivait encore? Les réponses n'étaient pas là, mais une chose était certaine. Elle n'était pas en sécurité seule, pas avec des hommes comme ceux qu'elle avait décrits. Quand elle eut fini, Colt sortit vérifier les pièges, le sol boueux après la tempête. La rivière était plus basse, portant branches brisées et carcasses de cerf. Il travailla méthodiquement, pensant à la cabane à chaque pas. En revenant, Nieli était encore là. Le feu s'était réduit en braise. Elle sirotait de l'eau, le visage légèrement coloré. Colt remit le feu, le bruit du silex frappant résonnant dans la cabane silencieuse. « Nourriture » dit-il en posant une assiette de pain de maïs et de viande salée. Elle hésita, se leva lentement, les jambes tremblantes, la couverture glissant pour révéler plus de bleu. Elle la resserra, mais Colt avait déjà noté l'ampleur des marques. Il ne posa pas de questions. Elle mangea lentement, jetant des coups d'œil à chacun de ses mouvements. Puis s'adossa au mur, épuisé par l'acte simple de se tenir debout. Colt rangea l'assiette et répara quelques outils. Le silence s'étira, ponctué par le crépitement du feu. Quand elle parla de nouveau, son anglais était plus clair. « Seul ?» demanda-t-elle. Il hocha lentement la tête. « Oui, seul. » Sa voix était ferme, mais le poids de ses mots brûlait au fond de lui. Elle baissa les yeux, ne posant pas plus de questions, son esprit tournant dans ses pensées. Plus tard, en ramassant du bois, il la retrouva près du feu, jouant avec les braises. Elle sursauta, puis se remit en place. « Bien, garde-le allumé », dit-il simplement. Plus tard, elle tenta de porter un seau d'eau, le renversa à moitié, et il la rattrapa par le coude, son corps se tendant mais sans ceux. Dérobé. « Repose-toi, » dit-il. « Je t'aiderai, » murmura-t-elle. « Quand tu pourras, » répondit-il. Les mots semblèrent la rassurer. Cette nuit-là, il affûta son couteau près du feu, elle dormait dans la couverture. La cabane n'était plus vide, une autre présence l'emplissait. Il repensa au fleuve, à la chaleur de son corps sous ses mains. Il l'avait sauvée. Cela les liait. Peu importait le chagrin, il ne la laisserait pas retourner dehors. Lorsqu'elle murmura quelque chose en apache, il ne comprit pas, mais sentit le soulagement, la gratitude, peut-être le premier fil de confiance. Il resta silencieux jusqu'à ce que sa respiration se stabilise. Le lendemain, un soleil pâle perça la brume. Colt se leva tôt, les épaules raides, s'occupant du feu, de l'eau et de la viande séchée. Chaque bruit résonnait dans la cabane, mais elle ne parlait pas. Nieli se redressa avec plus de force que la veille, serrant la couverture autour d'elle, suivant Colt des yeux. Il posa une assiette de pain et de viande, la guidant du regard. Elle traversa lentement l'espace et s'assit à la table. Pour la première fois depuis qu'il l'avait trouvée, elle mangea seule. Il ne parvenait pas tout à fait à saisir ses mots à travers le souffle rauque, mais il s'y accrochait du mieux qu'il pouvait. Le silence s'étira. Dehors, la rivière grondait toujours, le vent poussait contre les murs de la cabane, mais à l'intérieur, la lumière du feu les maintenait dans une fragile bulle de calme. Colt se pencha en avant, les avant-bras posés sur ses cuisses, observant la jeune fille lutter pour rester éveillée. Ses pensées s'embrouillaient. Fallait-il qu'il aille en ville chercher des provisions, cacher les objets qu'il avait pour elle, ou était-ce même sûr de la laisser ici? Mais en la regardant, sa poitrine montant et descendant lentement sous la couverture, il savait qu'il ne la renverrait pas dans la tempête. Il tira une autre couverture du coffre au pied du lit et la posa sur elle, prenant soin de ne pas toucher plus que nécessaire.
Elle bougea, effleurant son poignet, non pas par peur cette fois, mais avec quelque chose qui se rapprochait de la confiance. Il resta figé, puis retira doucement sa main. Ses yeux se fermèrent enfin, sa respiration s'apaisant alors qu'elle glissait dans un sommeil agité. Colt resta assis dans le fauteuil tard dans la nuit, fixant le feu, son fusil appuyé contre le mur à portée de main. Chaque bruit extérieur le tendait, guettant des cavaliers ou des voix qui ne vinrent jamais. Il se répétait qu'il n'avait sauvé qu'une vie, rien de plus. Pourtant, au fond de lui, il savait la vérité. En la tirant du fleuve et en la portant jusqu'à sa maison, il avait franchi une ligne. Leur destin était désormais lié, qu'il le veuille ou non, et il devrait vivre avec les conséquences. Le matin vint gris et froid, la brume s'élevant de la rivière et s'infiltrant par les interstices des murs de la cabane. Colt Warren n'avait dormi que quelques minutes par fragments. Il s'assit affaissé dans le fauteuil près du lit, fusil contre le mur, botte encore aux pieds. Ses yeux étaient lourds et granuleux, mais à chaque fermeture, il entendait la rivière, le battement frénétique de ses mains sur sa poitrine, le souffle désespéré quand elle avait repris vie. Ces images le hantaient, plus vivaces qu'aucun cauchemar. Elle remua avec les premiers rayons, toussant dans la couverture, respirant plus fort, mais avec plus de force que la veille. Colt se redressa, frottant son cou endolori. Ses yeux clignèrent, s'ouvrant lentement, sombres et flous au départ, avant de se fixer sur lui. Il y avait de la peur, semblable à celle d'hier, mais moins sauvage, plus prudente, comme si elle décidait s'il était un ennemi. Colt attrapa la bouilloire sur le foyer et versa de l'eau chaude dans un gobelet en étain, le posant sur la petite table près d'elle. « Bois », dit-il d'une voix rauque. Il fit un geste pour clarifier. Elle se redressa sur un coude, tremblante, la couverture glissant pour révéler sa clavicule meurtrie. Ses doigts tremblaient, mais Colt maintint le gobelet jusqu'à ce qu'elle parvienne à boire. Ses lèvres s'ouvrirent et elle murmura un mot, en anglais approximatif cette fois, « Merci ». Il hocha brièvement la tête, surpris de l'entendre parler anglais après sa nuit précédente faite de mots en apache, éparpillés et hésitants. Il l'observa de plus près, réalisant qu'elle comprenait peut-être davantage qu'il ne le pensait. « Que s'est-il passé ?» demanda-t-il doucement. Ses yeux se baissèrent vers la couverture, elle la serra contre sa poitrine. Long moment de silence, puis elle montra ses poignets, brûlés par la corde, peau déchirée et rouge. Des hommes m'ont emmené. Elle peinait sur les mots. J'ai fui, rivière. Le visage de Colt se durcit, c'était ce qu'il soupçonnait. Il pensa aux cavaliers qui passaient parfois, traîtres ou vagabonds, et à la distance qu'elle avait dû parcourir pour finir à moitié morte dans la rivière. Il se rappela les bleus sous sa robe déchirée, la peur dans ses yeux même maintenant. « Quelqu'un te cherche ?» demanda-t-il. Elle secoua la tête, puis hésita. « Peut-être » murmura-t-elle à peine, regardant vers la fenêtre, comme si elle attendait un cavalier. Colt ne posa pas plus de questions. L'essentiel était clair. Elle avait été enlevée, abusée, laissée pour morte, et quelqu'un pouvait encore la vouloir. Danger pour elle, danger pour lui. Il avait toujours gardé ses distances avec les gens pour éviter les ennuis. Mais les ennuis étaient entrés dans sa cabane, portés par ses propres bras. Elle resserra la couverture, ses yeux se fermant un instant, puis s'ouvrant pour le regarder, pesant ses mots. « Non, Colt, » dit-elle, se souvenant de ce qu'il lui avait dit la nuit précédente. Il hocha la tête, « Colt ». Elle toucha sa poitrine, « Nieli ». Le son était plus clair cette fois, ferme malgré la voix rauque. Colt répéta le nom pour lui-même. « Nieli ». Elle acquiesça, satisfaite. Pour la première fois, il vit un éclat de soulagement dans son regard, petit mais réel. Le matin avançait. Il mit du pain et une tranche de venaison séchée sur la table et recula. Nieli s'en empara lentement, main encore tremblante, mais la faim l'emporta. Elle mangea en silence, détournant les yeux chaque fois qu'il la regardait. Colt observait, notant les bleus, la robe en lambeaux, la force fragile de ses épaules. Il se posa des questions qu'il n'avait pas osé formuler la veille. Pourquoi était-elle près de la rivière? Pourquoi avait-elle été enlevée? Quel danger la suivait encore? Les réponses n'étaient pas là, mais une chose était certaine. Elle n'était pas en sécurité seule, pas avec des hommes comme ceux qu'elle avait décrits. Quand elle eut fini, Colt sortit vérifier les pièges, le sol boueux après la tempête. La rivière était plus basse, portant branches brisées et carcasses de cerf. Il travailla méthodiquement, pensant à la cabane à chaque pas. En revenant, Nieli était encore là.
Le feu s'était réduit en braise. Elle sirotait de l'eau, le visage légèrement coloré. Colt remit le feu, le bruit du silex frappant, résonnant dans la cabane silencieuse. « Nourriture », dit-il en posant une assiette de pain de maïs et de viande salée. Elle hésita, se leva lentement, les jambes tremblantes, la couverture glissant pour révéler plus de bleu. Elle la resserra, mais Colt avait déjà noté l'ampleur des marques. Il ne posa pas de questions. Elle mangea lentement, jetant des coups d'œil à chacun de ses mouvements. Puis s'adossa au mur, épuisée par l'acte simple de se tenir debout. Colt rangea l'assiette et répara quelques outils. Le silence s'étira, ponctué par le crépitement du feu. Quand elle parla de nouveau, son anglais était plus clair. « Seul ?» demanda-t-elle. Il hocha lentement la tête. « Oui, seul. » Sa voix était ferme, mais le poids de ses mots brûlait au fond de lui. Elle baissa les yeux, ne posant pas plus de questions, son esprit tournant dans ses pensées. Plus tard, en ramassant du bois, il la retrouva près du feu, jouant avec les braises. Elle sursauta, puis se remit en place. « Bien, garde-le allumé », dit-il simplement. Plus tard, elle tenta de porter un seau d'eau, le renversa à moitié, et il la rattrapa par le coude, son corps se tendant mais sans se dérober. « Repose-toi », dit-il. « Je t'aiderai », murmura-t-elle. « Quand tu pourras », répondit-il. Les mots semblèrent la rassurer. Cette nuit-là, il affûta son couteau près du feu, elle dormait dans la couverture. La cabane n'était plus vide, une autre présence l'emplissait. Il repensa au fleuve, à la chaleur de son corps sous ses mains. Il l'avait sauvée. Cela les liait. Peu importait le chagrin, il ne la laisserait pas retourner dehors. Lorsqu'elle murmura quelque chose en apache, il ne comprit pas, mais sentit le soulagement, la gratitude, peut-être le premier fil de confiance. Il resta silencieux jusqu'à ce que sa respiration se stabilise. Le lendemain, un soleil pâle perça la brume. Colt se leva tôt, les épaules raides, s'occupant du feu, de l'eau et de la viande séchée. Chaque bruit résonnait dans la cabane, mais elle ne parlait pas. Nieli se redressa avec plus de force que la veille, serrant la couverture autour d'elle, suivant Colt des yeux. Il posa une assiette de pain et de viande, la guidant du regard. Elle traversa lentement l'espace et s'assit à la table. Pour la première fois depuis qu'il l'avait trouvée, elle mangea seule. Qui avait bien pu la prendre? Savait-il qu'elle avait survécu à la rivière? Et reviendrait-il chercher plus près? Colt n'avait pas de réponse, mais une chose était sûre, il ne la remettrait pas entre leurs mains. Au lever du soleil, elle quitta le lit et le rejoignit à la table. Elle semblait fatiguée, mais résolue. Ses yeux se fixèrent sur les siens, et elle parla avec soin. Son anglais était brisé, mais ferme, « Je reste avec toi ». Ces mots frappèrent Colt profondément. Il hocha brièvement la tête, la gorge serrée, retenant toute autre réaction. C'était un choix exprimé à voix haute. Elle avait survécu à la rivière, aux hommes qui avaient tenté de la capturer. Et maintenant, elle choisissait de rester ici avec lui. Le silence qui suivit n'était pas vide. Il était vivant, liant leurs deux existences d'un lien plus fort que n'importe quel mot. Pour la première fois depuis des années, Colt Warren se permit de croire qu'il n'était peut-être pas destiné à marcher seul pour le reste de ses jours. Et cette croyance avait un poids plus lourd que le chagrin, mais infiniment plus précieux. Le matin après le passage des cavaliers, la cabane de Colt ne ressemblait plus à un refuge, mais à une cible. Il se leva avant l'aube, épaula son fusil et parcourut la crête, scrutant la vallée avec attention. Le sol était humide, l'herbe aplatie par endroits, preuve du passage de sabots. Ceux qui étaient passés n'avaient pas traîné, mais les traces restaient. Colt s'agenouilla près d'un sol meuble, posant sa main sur les empreintes. 2 chevaux avançant lentement, en recherche, pas des traîtres ni de simples voyageurs en route pour la ville. Ils cherchaient quelqu'un ou quelque chose. De retour à la cabane, Nieli était déjà réveillée, enveloppée dans son manteau, accroupie près du feu. Elle avait écouté son retour. Il le comprit en voyant ses yeux se tourner immédiatement vers la porte. Elle scrutait son visage comme on observe le ciel pour deviner le temps, à la recherche du moindre signe de danger qu'il pourrait ne pas exprimer. Ils étaient proches. Colt posa son fusil contre le mur et parla simplement. Les lèvres de Nieli se pressèrent, ses yeux baissés, mais aucune question ne fut posée. Son silence en disait assez. Depuis le début, Colt se demandait qui étaient ces hommes, ce qu'ils voulaient d'elle et pourquoi elle avait risqué la rivière pour s'échapper.
Le spectateur de cette histoire aurait probablement posé les mêmes questions, mais Colt lut la réponse sur son visage avant qu'elle ne parle. Elle avait fui parce que l'alternative était pire que de se noyer. « Ils veulent me prendre », dit-elle d'une voix rauque, chaque mot semblant douloureux à prononcer. « Cellule, loin ». Elle s'arrêta là, les yeux levés vers lui, grand et inébranlable. Colt sentit sa poitrine se serrer, sa mâchoire se raidir. Il avait suspecté cela, mais l'entendre à voix nue fit naître un feu en lui. « Tu ne retourneras pas là-bas », dit-il fermement. Elle le regarda longuement avant de hocher légèrement la tête, un tremblement subtil parcourant son corps. Ce jour-là, il la garda près de lui. Lorsqu'il travaillait dehors, elle le suivait, portant ce que sa force lui permettait. Elle ramassait le bois tandis qu'il le fendait, empilait les pierres tandis qu'il réparait la clôture. Une fois, lorsqu'une ombre de faucon passa au-dessus d'eux, elle sursauta et laissa tomber son fardeau. Colt accourut immédiatement, la soutenant d'une main dans son dos. Elle leva les yeux vers lui, la respiration courte, cherchant sur son visage quelque chose qu'il n'avait pas encore promis, mais qui inspirait déjà un profond sentiment de sécurité. Le soir, ils retournèrent à la cabane, épuisés, mais le travail avait créé un lien solide entre eux. À l'intérieur, le feu brûlait vivement et l'odeur du ragoût mijotant emplissait l'air. Nieli s'assit à la table, les cheveux tombant sur ses épaules, tandis que Colt posait les bols devant eux. Ils mangèrent en silence, mais ce n'était plus le silence des étrangers. C'était le calme de deux personnes partageant le même fardeau, même s'ils ne le nommaient pas. Après le repas, elle reprit sa couture, ses doigts maintenant sûrs. Colt, de son côté, prit sa chaise habituelle, couteau en main. Mais son regard revenait sans cesse sur elle. Lorsqu'elle bougea, le manteau glissa de ses épaules, révélant la courbe de sa clavicule et les ecchymoses qui s'effaçaient. Il se força à détourner les yeux de son travail, mais quand il les releva, elle le regardait. L'air entre eux se chargea, question silencieuse flottant. Était-elle en sécurité ici? Pourrait-il résister à l'attirance naissante alors que son chagrin persistait? Et voulait-elle plus que le simple abri qu'il lui offrait? La vérité était pourtant inscrite dans leur regard depuis longtemps. Elle s'approcha du feu, traversa la pièce avec des pas lents mais assurés. Colt retint son souffle lorsqu'elle s'arrêta devant lui, sa main reposant doucement sur son épaule. Il posa son couteau et la laissa approcher. Elle se pencha, ses cheveux effleurant son visage, leurs yeux se verrouillant. Un instant de tension où il pesa le choix, la repousser ou accepter ce qui avait déjà commencé. Il leva une main, paume rugueuse, caressant sa joue. Elle ne bougea pas. Leurs lèvres se rencontrèrent, lentes, délibérées, avec une précaution proche de la vénération. Sa main se posa sur sa poitrine, s'accrochant au tissu de sa chemise, pressant son corps contre le sien. Le baiser s'approfondit, portant non seulement le désir, mais le soulagement d'avoir survécu, la vérité partagée qu'il n'était plus seul. Quand ils se séparèrent, Nieli murmura son nom, Colt. Il posa son front contre le sien, ses mains glissant derrière sa nuque. « Tu es en sécurité ici », dit-il. Ce n'était ni vantardise, ni promesse légère, c'était la vérité. Cette nuit, elle ne dormit pas seule. Elle se coucha à côté de lui, la lumière du feu projetant des ombres sur les murs, sa tête contre sa poitrine, son bras autour d'elle, offrant la stabilité qu'il n'avait donnée à personne depuis des années. Les mots étaient inutiles. La cabane, jadis tombeau de chagrin, respirait désormais la chaleur de deux corps ayant choisi de rester ensemble. Pourtant, le danger restait présent. Colt savait que les cavaliers reviendraient, plus déterminés. Mais écoutant la respiration lente de Nieli contre lui, il sentit sa propre résolution se renforcer. Il l'avait tiré de la rivière, lui avait rendu la vie, et maintenant cette vie était liée à la sienne. Quelles que soient les conséquences, il ne la laisserait plus jamais être emportée. Pour la première fois depuis l'enterrement de sa famille, Colt s'endormit avec quelqu'un à ses côtés, le poids de la solitude levé. Les jours suivants, aucun cavalier ne revint. La crête resta silencieuse, et Colt et Nieli travaillèrent côte à côte, sa force revenant peu à peu. Ils parlaient peu, mais leur silence n'était plus vide. Pour Colt Warren, le baiser au bord de la rivière n'avait pas seulement sauvé Nieli, il lui avait rendu sa propre vie. Ensemble, ils avaient choisi de rester. Et dans ce choix, ils avaient trouvé ce qu'aucun des deux n'aurait cru possible. Une famille, un futur, un foyer.